Yes, un felis felis dia. Na prome lugar danki pa boso bini. Danki pa bira boso tur kinanan. Nos ta nos a pidi eigenlijk un rueda di prensa dikon tambe nos sa ta tin un biahe di trabou pa Hulanda e siman ku a pasa kinanan. Mi ta kere ku tin un nesesidat pa informashon i tambe ta nos deber semper pa duna informashon di loke nos a bai hasi etcetera. Ku nos a pidi rueda di prensa e ta hasi mas fásil tambe. E ta hasi mas fásil den sentido ku nos tur Huntu, tur media huntu den un tiro nos por duna informashon ku tin i alabes tambe risibí boso preguntanan ku tin riba e temanan al kaso e temanan ku ta na mesa. Mi tin ku diskulpá pa kolega Rolanda Helberg Mackay i alabes tambe kolega Daniel Christian, ambos ta malu na e momento aki, p'e motibu ei nan no por ta presente. Mi ta kere ku e biahe di trabou a hasi algu ku e weerstan tambe. So bo no por imaginá bo tòg kon pisá òf kon duru un biahe asina por ta. Apesar ku tin hende ta kere ku e ta algu otro, pero dependé kon bo atendé ku bo agenda e por ta bastante pisá. Laga mi duna un introdukshon chikitu de ke se trata. Tur aña Konseho Insular komo órgano ta partisipá na konferensia ku yama VNG. VNG ta Vereniging Nederlandse Gemeenten. Nan tin un konferensia anual ku nan ta tene pa tur nan miembronan, anto einan nan ta interkambiá kon gobernashon ta riba nivel lokal. Konseho Insular tambe ta partisipá na esei. Mirando ku Konseho Insular ta partisipá na esei, BC tambe ta OLB ta partisipá, so BC tambe ta partisipá. Pero mirando ku Konseho Insular ta partisipá, bo tin ku biaha bai Hulanda pa esei, outomátikamente, normalmente Konseho Insular ta kombiná esaki ku sierto bishitanan di trabou struktural ku ta ku e komishon fiho di asuntunan di Reino. Di Tweede Kamer, tambe e mesun komishon pero di Eerste Kamer ku Raad van State, esei ta e reunionnan ku bo bisa ku struktural tin. I tambe alabes depende di e mandatario ta purba wak ku e mandatario enkargá ku asuntunan di Reino lo a sinta ku e Konseho Insular. Fuera di e programa ku Konseho Insular tin, nos frakshon semper ta hasi uso di e momento ei pa bai un tiki mas den profundidat. Anto mi ta splika kiko mi ke men ke esei, mi ta splika promé un ratu Dikon nos ta esei nesesario, anto kiko e motibu pa esaki ta? Nos ta den un situashon komo Boneiru, kaminda ku leinan pa Boneiru ta wòrdu trahá na nivel nashonal. Nan ta wòrdu trahá na Den Haag. Nos tin ku bisa Ku hopi bia informashon i e manera ku esakinan ta yega serka nos akinan na Boneiru siendo den Konseho Insular ta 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 tristu. No solamente pa Konseho Insular pero mi ta kere pa pueblo tambe. Pueblo mes aki fonan prensa hopi bia no sa mes ta kua leinan ta wòrdu tratá na e momento aki òf kua kambio di lei ta wòrdu tratá. E echo ta ku nos ta interkambiá ku Kolegio Ehekutivo pa nan sòru pa nos haña informashon mas tantu pero mi ta kere ku boso tur ta na altura ku no ta tur ora informashon ta bin manera mester ta. Informashon ta yega na tempu, si informashon yega mes, otro informashon ku ta nesesario bo boso mes por tuma nota. Ku nèt awoki ku nos ta drentando bayendo e dienstreis na Hulanda nos ta haña tres rapòrt ta bin for e BC ku tantu nan a stipulá komo vertrouwelijk, ke men ku nan no ta públiko. Dus e ta hasiel hopi kompliká pa bo por hiba un debate riba kontenido debí debí na e manera ku informashon ta wòrdu kompartí. Pero fuera di esei tambe nos ta dependiente di e parlamentarionan hulandes pa nan stipulá sierto leinan ku ta den interes di nos. Un ehèmpel di esaki ta ta e lei di mbo na pavimentu resien. Hopi hende ki for nan por ta no sa. Wak, nos frakshon, nos partido ta den oposishon. Nos partido ta tres di nuebe asiento nos tin. Irespekto di esei, nos partido tin un sentido di responsabilidat i nos partido ta representá e interesnan di e komunidat aki. I p'esei nos ta purba na tur manera di kualke ròl ku nos por pa leinan òf manehonan ku ta na interes di nos komunidat pa nos stimulá pa nan wòrdu apliká òf pa nan wòrdu instalá. Den e kaso aki di esun di mbo di Papiamentu ta un ehèmpel di esaki ku nos tabata na altura ku VVD ku ta e frakshon di mas grandi di Tweede Kamer lo bai vota kontra di e lei aki ku konsekuentemente ku e lei aki lo no pasa. Pa kasualidat, no lubidá ku ta dor ku ta trata lei di mbo e ta kai bou di e departamento di Onderwijs. No ta e persona ku nos konosé ku ta den komishon di Koninkrijksrelaties. Ta un otro kolega ta e persona di mesun partido. Ken ta via via mi mester, nos akinan na Boneiru, via via mi mester a yama un otro kolega ku mi konosé ku a bira staatssecretaris entretanto, puntra e number di e otro kolega i asina pa mi por yega na e woordvoerder di VVD ku ta bai derover ku ta un yònkuman yòn, Zohair Al-Yassini. Desendensia marokano, nasé na Hulanda, pero e ta e woordvoerder di enseñansa parti di mbo pa VVD. I mi ta kòrda mi app e den bashí, anto riba un, e no kontestá mi promé instante, despues el a bisa mi, ok, laga nos yama un ratu, riba un djadumingu, djamars mi a mester vota na Hulanda, riba un djadumingu e ta yama mi, nos a bai mas ku kuater ora ku otro na telefon, pa purba splik'el, anto pa nos komprendé na Boneiru no, e personanan den Tweede Kamer ku Eerste Kamer aki no ta biba na Boneiru. Nan no ta biba na Kòrsou, nan ta biba na Aruba. Te nan no sa kiko e dolónan ta di nos isla. Nan no sa ki balor papiamentu tin pa nos hóbennan. Nan no sa kon kompliká ta pa hóbennan haña un trabou na un manera debe ser. Nan no sa kuantu importansia un diploma asina por nifiká pa e hóbennan di Boneiru. Awor ta nos tarea, dispensa, pa nos splika nan esaki. Ta nos tarea pa nos duna nan e informashon aki. Kasi kuater ora nos a interkambiá ku otro. Despues dado momento mi ta kòrda nos a sera e yamada, el a bisa ku e ta komprendé e argumentonan, pero n'e momento aki ainda e no ta mira motibu pa nan desviá for di nan voto. Den un par di dia despues, minister a manda un karta ku adaptashon di su punto riba e lei di mbo. Mi ta kòrda mi a bole app e bèk, bis'el, ey bo wak kiko minister skibi, ken e úniko argumento ku el a keda kuné Esei argumento ki ta tin, ke miedu ki ta tin ta ta si nos asina papiamentu ku hobennan no por haña chèns pa sigui ku nan estudio. Mi ta kòrda mi ta app e bèk, mi ta bis'el, Bo a wak ku minister manda bisa ku e diploma ta rekonosé? Ke men mi ta asumí ku boso posishon a kambia. El a dis manda mi un dùim, bam, nan a manda pidi para para e votashon, un siman despues VVD a vota voor. Ora la bai dor. Nan a kambia nan posishon. Di ta splika esaki dikon, pasobra nos a bai Hulanda awor aki, mi a traha un sita ku Zoher pa nos sinta interkambiá ku otro. E punto loke ta importante i mi ke pa tur hende komprondé na Boneiru, e situashon ku nos ta den dje ta kompliká. E situashon ku Boneiru ta den dje no ta e deseo di demokrat, pasobra nos no ta haña ku nos mester dependé di parlamentarionan di un otro ku no ta biba den nos regime pa disidí nos futuro. Pero e ta e realidat sí. Esei ta e realidat. Ta esei lokual ku e situashon ta awor aki. Anto manera ku e situashon ta awor aki, si nos ke trese kambio na e situashon tambe ta importantísimo pa nos mes sòru, sigur di nos partido nos ta hel importante, pa nos sinta na mesa kesnan ku ta vota, pa ora nan vota, nan vota lokual ta interes di e komunidat aki. Kevin, a banda di lokual ku tin e programa di Konseho Insular regular, nos mes frakshon, nos a tin sita den e bishita aki di frakshon ku entre otro señor Zoher Aliasini di VVD, nos a sinta ku Pieter Omtzigt ku a sali for di CDA ku ta awor aki tin su mesun movimiento pero ku su infoká ta e kontakto entre siudadano i gobièrnu, pasobra nos ta kompartí esei kaminda ku E opinion ta, anto nos a mira na Boneiru tambe, ku gobièrnu tin ora no ta duna impreshon ku nan ta sirbi e komunidat. Gobièrnu ta hasi de todo, pero e komunidat no ta sinti su mes sirbí. I tin e bataya ei ta pasando na Hulanda tambe, tin e bataya ta pasando na Den Haag tambe. I nos ta haña ku nos mester trese aliansa ku otro, otro polítikonan ku tin e mesun sentido ku nos. I mi ta splika un bes aki, por ehèmpel, algun kos den e kòmbersashon ku Peter Omtzigt ku a asombrá nos mes, pasobra ta puntonan ku nos partido tin mil aña, pero promé ku nos a haña un chèns di trese riba mesa, e mes a bisa, Boso no ta kere ku esei ta lokual ku ta nesesario pa Boneiru. Nos a sinta tambe bilateralkemente, nos frakshon so, ku Staatssecretaris Van Huffelen, nos a papia riba bon gobernashon, nos a papia riba e, laga ya, den nos palabranan, e desaster ku a pasa ku e bestuursakkoord. Mi ta kere boso tur ta kòrda ku bestuursakkoord nos ta e úniko frakshon ku no a vota i no a firma pa esaki, simplemente ku nos tabata sa ku no lo bai funshoná. I dicho hecho, kuater aña despues, ni 30% no wòrdu ehekutá. Awor ora nos a bisa esaki na 2018, tur hende di ta demokrata fafelu, demokrata hasi kompliká, pero ora ku resultá ku nos a tin rason, Mi ta tende yo na bisa bo por ta na tin rason tog. Wak, e no ta no ku demokrat ta fafelu, al kontrario, demokrat ta realístiko. Nos ta mira i nos ta premira i nos tin e eksperensia gubernamental pa sa kiko ta funshoná, kiko no ta funshoná. I nos ta haña ku hopi bia akinan na e banda di laman akinan serka nos aki i otro banda di laman na Hulanda ku nos polítikonan tog ta hopi populista. Nan ta bisa algo pasobra ta zona bon den oreya di pueblo, pero ora bo wak e profundidad e no yuda ku nada. I mi por duna un ehempel di esei ora ki nos a tende ku ta bai tin un subida di 28% proksimo sinku añanan di minimum loon. Pero si bo mira e momento ku a adapta ku a traha regioplan ku tabata na 2018. Entre awoki, e inflashon mes tabata 28% kaba. Ke n'e momento ku pa dia 2025 a subi minimumloon ku 28%, eigenlijk loke bo hasi ta mantené minimumloon men koke ta awoki, pasobra inflashon a pone ku tur kos a bira mas karu. Anto mi ta kere ku esei ta diferensha esensial, ku tin ora ta zona ku nos ta hasi difísil, no, pero nos no ta partisipá na populismo. Promé ku nos a bai Den Haag, nos frakshon a sinta tambe ku deputado Den Heyer, pasobra nos ta kere ku nos mester traha huntu pa logra metanan di interes komun pa nos komunidat. Nos a purba pone agendanan banda di otro. Dikon? Nos partido, nos frakshon por ta den oposishon, pero esei no ta nifiká ku ora tin kosnan ku ta di interes di isla di Boneiru ku nos no ta hasi todo por todo pa sòru pa nan pasa. I un di e puntonan ku ta riba agenda, ku nos tur sa ku tin par di aña ta andando, ku nos ke yega na kinderopvang ku ta 100% supsidiá. Na e momento aki na Den Haag, nan a kambia di opinion i nan ta haña ku nan ke bai na 95% so. I einanan, huntu ku deputado Den Heyer, loke ku mi ta kere ku mester komprondé tambe na Hulanda na e momento aki nan ta nèt promé ku reses, ke nan tur hende su agenda ta hopi yen. Kiko nos ta proba hasi ta kombiná sitanan. Por ehèmpel, mi a traha e sita ku Zoher pasobra ku nos tin un relashon kaba, pero ta di interes di deputado Den Heyer ku ta enkargá ku enseñansa pa e tambe tin e kontaktonan aki. Asina nos a kombiná e sita huntu, nos a bai huntu, nos a sinta kasi un ora i mei pa 2 ora deliberá ku otro kiko nos por nifiká pa otro den enseñansa i den mbo enseñansa i den mbo en general. Pero fuera di esei, e parti di kinderopvang tambe nos a kombiná sita i bo ta mira resultado kaba. Pasobra Hulanda tabata ke desviá for di 100% bai 95%, pero despues di e kombinashon ku nos a hasi pa purba trese e mensahe huntu, anto mi ta kere ke ta hasi un impakto tambe sigur ora oposishon huntu ku deputado mes indiká ku esaki ta lokual ku ta nesesario. Bo ta ripará kaba ku tòg na Hulanda nan a drai bei i tòg awor aki de parti polítiko di Tweede Kamer i Eerste Kamer nan tambe ta bogando ku Staatssecretaris pa mantené na 100%. Pregunta ta wòrdu hasi, tin un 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 follow up ku ta wòrdu duná. Rumannan, mi a tuma nota den prensa tambe ku. Tin ora manera ta wòrdu insinuá, no, ku ta snoepreisje, etsetera, ku tambe un biahe asina ta. Awor mi ta komprondé i mi ta komprondé e e e e doló di prensa, mi ta komprondé e doló di komunidat. Mi ta kompartié pa gran parti tambe pasobra manera mi a bisa ku mi nos tambe ta haña ku Kolegio Ehekutivo no ta informá na tempu. Pero mi ke si pa prensa tambe tuma nota. Nos ta un frakshon. Nos no por disidí pa Konseho Insular manda un komunikado afó, pasobra nos ta un minoria. Esei ta mayoria di Konseho Insular tin ku disidí esei. Nos no por disidí komo frakshon di Demokrat pa Kolegio Ehekutivo saka informashon afó. So ta nan tin ku disidí esei. Nos no ta parti koalishon. Mi ta kere boso tur ta tuma nota ora nos konsehá nan sierto kos, nan ta skucha tòg. Úniko kos ku nos por ta responsabel p'e ta kiko nos ta informá. Awor, ku tur rèspèt, nos no tin un departamento di komunikashon manera Kolegio Ehekutivo tin. Nos ta un frakshon, ta nos ku nos mes akinan ta skibi komunikado, ta nos ku nos mes tin ku skibi pregunta, ta nos ku nos mes tin ku traha lei. Dus, asina mes nos ta purba komuniká. Nos no tin un wèpsait di. Di konsehoinsular punto com òf di gobièrnu punto com. Nos ta lètterlik e Facebook di nos partido i e Facebook di nos miembronan di Konseho Insular tin. Ke men si prensa ke sa kiko frakshon di Demokrat ta hasi, kaminda nan pon informashon e ta ta riba e Facebook di Partido Demokrat anto riba e Facebook di mi persona por ehèmpel òf di otro miembronan di Konseho Insular. I ora nos a bai Hulanda nos a indiká, e ta pará riba mi Facebook, kiko nos a bai hasi, kuantu bishitanan nos tin i despues esei nos a purba di duna mas relato ku ta nesesario pa tin. I di mes bisa boso honestamente tambe nos tambe sa ku informashon, no ta tur informashon a sali ainda, ta awor ku mi ta trahando relatonan, pero tambe mi a sin skibi nan. Ke mi ta pidi boso tambe pasenshi, pasobra mi tin ku kaba skibi tur e relatonan pa asina nos por duna e pueblo aki tur e informashon di kiko nos a bai hasi. Pero locual si mi ta kere cu ta importante pa nos recorda ta, e situacion no ta ideal. Bo ta kere cu nos fraccion ta haña cu ta husto cu nos tin cu bay lobby cerca Eerste Kamer cu Tweede Kamer pa cosnan cu ta interes di Boneiru wordo eherce? No. Nos a scoge pa esaki. No, mi ta kere ku tur hende sa ku demokrat e ultimo dieseis añanan a boga juist pa Boneiru tin mas gobernashon propio. Pero e situashon ta loke ke ta? Sí. Anto e situashon ta loke ke ta, pa nos logra lokual ta di interes di komunidat aki, ta esei loke nos tin ku hasi. I p'e motibu ei tambe, manera mi a menshoná, nos a sa bai serka señor Omtzigt, entre otro, i mi ta keda asombrá, nos ta kai, mi ta yega kai drenta, kai sinta, señor Omtzigt ta bira bisa, Ambu, bo sa, mi ta haña ku Boneiru mester di un parlamentario den Tweede Kamer direktamente eligí pa pueblo di Boneiru so. Mi di, Eso sea, ami ke segun el a bira miembro di Demokrat. So mi ta sa ke ta sa kiko e liña di posishon di Demokrata ta. Ta netamente lokual nos a bai na Eerste Kamer kaba, loke nos a bai na Tweede Kamer kaba indiká. Bo no por imaginá bo kon importante ta den situashon ku nos ta pa haña aliadonan ku tin akogida na Hulanda tambe, ku tin ku e pueblo di Hulanda tambe ta skucha, ku por trese e e e e brug entre nos ku nan. E ta importantísimo. Awor, si nos keda sintá na Boneiru kinanan, anto sinta deseá i spera ku tur kos lo bira mihó, ku deseo so e no ta sosodé. E ta tuma hopi trabou, e ta tuma hopi ora. Anto mi ta kere un di e kosnan ku sigur mi lo bai proponé den Konseho Insular pa próksimo bia ku tin un bishita di trabou asina di Konseho Insular, pa Konseho Insular invitá un òf dos miembro di prensa pa partisipá huntu ku nos. So mi ke pa tur hende rekordá tambe asina. Manera mi menshoná, nos ta minoria. Pero dia ku nos a den Kolegio Ehekutivo, mi ta kere ku boso ta kòrda, nos a bai Hulanda, nos a tene un perskonferensha for di Hulanda. Kiko nos tabata bezig negoshá kuné? Nos a sinta na Hulanda splika presis ke nos a hasi. Nos mes, dia nos a bai reunion ku Tweede Kamer, nos a sòru pa ora transmití. Awo atrobe, mi ta kere boso ta rekordá tambe último bia ku Eerste Kamer ta kinan, nos frakshon a boga pa e ta públiko. Otro miembronan ku kere sin presentá, ya pa e reunion bai dor, ya pa e ta públiko. Nos ta di akuerdo ku mester di mas transparensia. Pero mi ta kere boso ta komprondé ku nos posishon semper ta ta pa tin mas transparensia. E lokual ku nos lo pidi, no solamente prensa, pero sigur pueblo, pa ta nan tambe sòru pa buta preshon pa nos polítiko i mandatarionan komprondé ku nos mester ta mas transparente i duna di konosé kiko nos ta hasi. Pasobra si ta pa pueblo bo ta hasié, pueblo mag di sa tambe kiko bo ta hasi. Anto nos ta kere ku ta importantísimo pa esaki bira muchu mas obvio i bisto pa bo por ripará kiko pueblo ta hasi. Otro tópiko ku nos a atendé kuné na Hulanda ta tantu, mi ta menshoná nan, boso por hasi pregunta, pasobra nos a menshoná nan na diferente rango, nos a bai na Eerste Kamer, Tweede Kamer, Raad van State, nos a sinta ámtelik ku sierto personanan riba kambio di lei etsetera, trese sierto proposishonnan dilanti, pero ku Tweede Kamer tambe. Algun di e puntonan ku Frakshon di Demokrat a trese dilanti ta pa nos eliminá invoerrechtennan riba zonnepanelen. Mi a tende pa kasualidat BC a saka un komunikado segun mi ku e punto aki pa preta ku ta letterlijk ta nos frakshon a trese esaki dilanti, pero mi ta kontentu ku nan a tuma nos punto di liña kaba over i nan ta bisa ku nan ta bai para su tras. So na e momento aki nos ta bisando ku nos ke pa kambio di klima nos tin problema ku subida di koriente, pero ora bo importá zonnepaneel bo tin ku paga impuesto riba dje. Ku ta un ridikules kompleto. Bo tin ku paga 8% invoerrechten riba zonnepaneel. Ora bo importá bus eléktriko, bo tin ku paga impuesto. Solamente bus mas ku nuebe stul, bo no ta paga impuesto. Personenwagen, bo no ta paga impuesto, pero esunnan te ku nuebe stul sí bo ta paga impuesto. Bo tin ku paga 25% impuesto riba importashon di un bus. Laga nos ta honesto, si bo ke bin un transporte públiko eléktriko na Boneiru, Gran parti di e busnan ta desunnan te ku nuebe stul nei, pasobra nos ta un komunidat chikitu. Por ta bo tin un par gran, awor ta kon un gobièrnu por ta kobra impuesto riba un kos ku bo mes ke stimulá? Dus nos a trese esaki dilanti, nos a argument'é i en todo kaso den Eerste Kamer i Tweede Kamer nos a ripará kaba ku tin akogida pa esaki. I aparentemente, skuchando komunikado ayera di Kolegio Ehekutivo, aparentemente nan tambe ta sostené e proposishon ku nos a trese dilanti, ku ta di aplaudí. Mihó lat ku nunka i nos ta aplaudí esaki. Otro liñanan ku nos a trese dilanti ta entre otro ta representashon di Boneiru na Den Haag. Bo tin representashon ambtelijk, ke men ku sa un kos ku BC por disidí mañan, ku bo ta bota un representante einan ku por kana i buska informashon i lobby, pero bo tin representashon polítiko. Anto esei esun ku nos a papia awe poko rati. Por ehèmpel, un parlamentario den Tweede Kamer ku ta eligí simplemente i solamente p'e pueblo boneriano. Ya p'e dolornan òf en todo kaso posiblemente asta p'e pueblo di Boneiru, Saba ku Statia. En todo kaso p'e dolornan den isla aki ta den Tweede Kamer kontinuamente. Awor boso por komprendé ku sierto polítiko na Hulanda ya kaba nan ta kuminsá pensa tur e motibunan dikon no por. E preta tin un otro pais den Europa, Finlandia, ku tambe tin algun isla ku ta parti di dje, mesun openbaar lichaam ku nos ku ta yama Åland, nan tin un parlamentario den e parlamento di Finlandia, eligí solamente p'e siudadanonan di Åland. E importante ta ku tin hopi polítiko na Hulanda ku sí ta komprondé nesesidat i ta mira esaki tòg importante. I ta p'esei e kontaktonan den forma aki na bo ehèmpel simpel, si nos ta sinta kinanan i spera solamente ku e komishon di Koninkrijksrelaties bin Boneiru, anto nos ta sinta ku nan so, nos frakshon no por a sinta ku señor Omtzigt. Hermano, señor Omtzigt ta un persona ku tin e di shete votegetter di Hulanda, 350.000 voto riba su so. Sinku asiento tan tin ke ta den un otro partido. Si lo bai elekshon awoki por ta tin sinku pa shete asiento. Ku ta mesun grandi ku GroenLinks, VVD, mas grandi ku ChristenUnie ku ta den koalishon. Nos no mester onderschat e impakto i e e e e nesesidat pa krea aliado pa nos por kambia e e puntonan di doló ku tin den struktura manera nos ta. N'e momento aki por ta sinku boso ta na altura. Cambio di nos relacion estatal ta riba agenda na Den Haag. E ta. Nan ta cambiando Walbes, nan ta cambiando Finbes. E pregunta ta, pueblo ta na altura di esey? Prensa ta na altura di esey? Kico ta e input di Boneiru den esaki? Y mi tin cu bisa cu mi ta haña hopi lastima pasobra mi ta sinti for di nos propio Colegio Ejecutivo y Consejo Insular ku no ta tumando e proseso aki na serio sufisientemente. Anto kiko ta pasa e ora? Nos baña nos den mes situashon ku dies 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 ku e ta wòrdu yená pa nos. So Hulanda si ta yen'é. Anto nos tur ta lo bai sinta i yora sinku aña despues ku el a wòrdu yená na un manera ku no ta benefisiá Boneiru. P'e motibu ei tambe nèt promé ku nos a bai Hulanda, un siman promé ku nos bai Hulanda, Mi ta presidente di e Komishon di Asuntunan Interinsular i di Reino. Nos a yama un reunion pa papia riba e tópiko aki pa purba yega un konsenso. Lástimamente, yun miembro di Kolegio Ehekutivo no bin. Kemen, nos no por a deliberá ku Kolegio Ehekutivo kiko e puntonan ta pa sòru pa ora nos bai Den Haag tambe ku tin un liña. Anto esei tambe ta un petishon na e komunidat aki pa nan tuma nota di reunionnan ku ta wòrdu yamá, tuma nota di informashon ku ta wòrdu kompartí. Dikon? Pasobra tin kos ta pasando anto ta parse ku pueblo no ta na altura. Nos, mi ta bolbe ripití, nos ta den un proseso di kambio di struktura estatal. Bo por kompar'é ku e periodo di 2006 pa 2010, ora nos ta kambiando pa nos a yega na dies dies dies, nos ta den e mesun fase. Anto e pregunta primordial awor aki ta, kiko e pueblo aki ta bai eksigí di su mandatarionan pa te kambionan ku ta nesesario den e struktura aki? Fuera di esei, nos a boga na Den Haag pa en todo caso forsa di compra por subi, anto entre otro esey ta mas bien pa nos baha gastonan di nos hendenan, entre otro subsidio riba e coriente, e vaste last ta mesun cos cu a tin den covid, tin e subida di 30%, pero si e subsidio ey continua e subida ta sinti menos. Alabes e parti di internet cu tin, pero mi ta kere e cos mas fundamental cu nos a boga riba dje ta netamente con Boneiru como pueblo por haña mucho mas influencia riba e prioridadnan cu ta riba agenda pa Den Haag. Pasobra mi ta kere ta esey ta dolor principal cu nos tur tin. Pasobra nos por keda boga pa cosnan incidental, pero mi ta kere cu nos tur ta riparando cu e sintimiento di falta di control, e sintimiento di falta di influencia ta un kos ku ta hopi desastroso, ku ta hopi doloroso. Awor mi sa sigur tambe ku boso por pensa ku tin di topiko ku nos no a menshoná na Den Haag korektamente, dikon pasobra no ta topikonan ku ta Den Haag tin ku solushoná, ta topiko ta nos responsabilidat. Por ehèmpel, problema ku bibienda no ta Den Haag tin ku solushoné, ta kinanan Kolegio Ehekutivo tin ku pasa un huisvestingsverordening. Awor nos tin un kos hopi frapante na Boneiru, nos mandatarionan hopi bia Ta gusta ku e un responsabilidat ku ta di nan, anto hasi komo si fuera ta Den Haag nan tin ku warda pa siele. No ta minister tin ku bin i regla su situashon di bibienda sosial. Ta Kolegio Ehekutivo tin tur instrumento pa regl'é. E pregunta ta ku nan ta hasié. E pregunta ta kiko ta e ultimo bia ku boso mira un proyekto di PPP kaminda ku a stimulá pa bin mas konstrukshon di bibienda. Ki dia nos a mira un proposishon di huisvestingsverordening kaminda ku ta sòru pa sierto bibiendanan ta wòrdu privilegiá pa hendenan ku tin mas nesesidat? Ki dia bo a mira Kolegio Ehekutivo bin ku un modelo di transporte públiko? Dus, hopi tópiko nos no a trese dilanti na Den Haag pasobra no ta responsabilidat pa Den Haag hasié, ta kosnan ku Kolegio Ehekutivo tin ku hasi. Anto no tin sentido pa bai bisa un otro gobièrnu kiko nos gobièrnu mes mester hasi. Rumannan, Teiná nan un relato breve eigenlijk, mas largo eigenlijk ku breve si, pero di lokual ku nos mester hasi na Hulanda. Pero ainda tin muchu mas ku por splika kiko nos a bai hasi. Pero mi ta kere ta bon un momento pa tòg si tin pregunta ku boso por hasi esakinan libremente anto nos por duna kontesta riba esaki. Diko. Wolbes y Finbes, anto gobierno, Colegio Ehecutivo no ta pone na atencion. Mi sa cu por splica ki dia con esey lo bay tuma lugar, pasobra pa no bolbe, manera señor Abraham a bisa, pa no bolbe pasa manera dies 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 ta duna carta abri, anto despues pa Hulanda bay yen'é pa nos. Esei ta pasando awor aki. Hulanda ta yenando e pa nos. Pero kon por hasi pa esaki no sosodé? Uno, pa tin un mayoria den Konseho Insular ku no ta akseptá ke ta sosodé. Wak, n'e momento aki Kolegio Ehekutivo no ni tin un miembro den Kolegio Ehekutivo ku tin e e portofeuille, e dosié struktura estatal. No tin un mandatario responsabel p'e tópiko aki. Nan tin algun werkgroepen, nan a nombra dos ambtenaar den dje, pero e ambtenaarnan ta sinta warda pa ora Den Haag proponé kos pa nan bisa sí òf nò. Na lugá ku nos ta pone riba agenda kiko nos ke. Nos a yama dos reunion riba e tópiko kaba. Un aña pasá nos a keda di haña feedback di Kolegio Ehekutivo kon e proseso ta, nos no haña feedback. Nos a bolbe yama un reunion, ora reunion bin nan no manda niun dokumento ke nada un kambia, awor ku nos ta bai Hulanda nos a tende ku nan ta kasi kla kaba. Sèptèmber aki supuestamente nan ke kuminsá proponé e kambio di lei pa e bai na vigor 2024. Kaba. Ken desishon ta kai otro aña na Den Haag. Anto ora nos ta den un proseso e ta kanando, anto ora Konseho Insular ta haña sa na banda, E ambtenarnan na Hulanda ta bisa nos tambe si, pero nan por duna nos informashon, nos tin ku pone nos Kolegio Ehekutivo. Ora nos pone Kolegio Ehekutivo nan no ta show up. Ambtenarnan ta bisa bo si, pero ya no tin masha kos di wak, e no ta wòrdu tuma na serio. Gobièrnu di Boneiru no tin un departamento di asuntunan di konstitushonal. No tin un departamento kaminda ku tin hendenan ku ta dediká nan mes na e relashon entre gobièrnu di Hulanda i gobièrnu di Boneiru. No tin un mandatario ku tin e tarea aki den su responsabilidat. Awor laga mi duna algun splikashon di algun komplikashon ku ta bin kuné. Wak, nos posishon ta, anto ta keda, ku nos ta kere den gobernashon propio. Si bo puntra demokrat, nos ta haña ku bo por mira, anto e ta nifiká no ku nos mester bira outónomo manera Kòrsou ku Aruba, al kontrario. Bo por ta un openbaar lichaam parti di Hulanda, pero ku outonomia interno kompleto. Nos a splika esaki un par di biaha kaba, si bo wak kon Åland ta, Åland ta parti di Finlandia, pero paso e poblashon di Åland ta 25.000 persona, nan ta un promil di e poblashon di Finland, nan ta haña un promil di tur impuesto ku Finland kobra. Un grupo di isla di 25 pa 30 mil hende tin un presupuesto di alrededor di 350 miyon euro, ku ta komparabel lokual ku Boneiru ta generá. Na plaka, aunke Hulanda ta hinka. So Hulanda laga sa ku nan ta 500 miyon euro supuestamente nan, so nan ta kalkula tur kos insidental tambe i alabes nan ta kalkula lokual ku nan gasta na Hulanda bisa ku ta pa e islanan e ta. Kada trip ku minister bin tuma Boneiru supuestamente riba kosto di Boneiru e mester bai. Dus e punto ta nos no mester, nos mester habri nos wowo i wak mas amplio ku lokual nos konosé. Anto tin hopi alternativa. Pero esei ta lokual ku nos ta kere ku bo bai na dje. Pero un otro punto ta ku bo por aserk'é di un otro banda tambe. Asta dentro di e sistema ku nos tin awor aki, un munisipio na Hulanda por ehèmpel, mi no sa ku boso ta altura di esaki, den gemeentewet bo ta haña lèterlik un un tabèl. Anto den e tabèl ei ta pará kon e munisipio aki ta haña sèn for di Reino. Den e tabèl ei tin pará poblashon, anto e poblashon ta repartí na edat. Bo ta haña bo kuantu kilometer di karetera bo tin. Ken basá riba kuantu kilometer di karetera bo ta haña eks montante pa bo por mantené nan. Basá riba kuantu hende ku tin penshun bo ta haña eks montante pa bo por kuida nan. Basá riba kuantu hende den pobresa bo ta haña eks montante pa bo por duna nan servisio. Ke men e modelo di gemeente kon nan ta haña sèn. ta basá riba e nesesidat di e munisipio. Esun di bes no ta asina. Esun di bes e ta yama un donnerregeling. Esei ta bai den Bestfonds. Mitar ta wòrdu partí na un terser parti pa kada un, ken Boneiru, Saba ku Statia. E otro mitar ta wòrdu partí na nivel di poblashon. Awor, si bo kompará, anto nada kontra di Saba ku Statia, no, al kontrario. Pero si bo kompará kuantu Boneiru por ta tin 20.000 habitante so, pero si bo mira kuantu karetera nos tin pa mantené, kuantu superfisie nos tin, ku nos tin un haf, ku nos tin un airport, bo ta ripará ku tin un nesesidat pa sèn pa por kumpli ku tur e tareanan aki. I na e momento aki no tin un struktura ku ta definí e sèn aki. Na e momento aki ta wòrdu gewoon definí un minister ta hasi ke ta haña bon òf no bon pa manda sèn. Ken e punto ta, Tico, ku dor di e falta di e atenshon pa e kambio di e leinan aki, Hulanda ta proponiendo kiko nan ta kere. Anto mi por garantisa bo ku e kambio den e lei finansiero no tin pa hinka un tabèl den forma ei den dje ku ta sòru ku nos tin e sèn pa nos por hasi nos trabou. Esei den tur e proposishonnan ku nan a pone riba mesa esei ta den dje sigur. Esei mi por garantisa bo. Anto esei ta tristu ku nos mes gobièrnu ta hasi su huiswerk. Anto e ta hasi nos doló pasobra nos ta den raad nos ta minoria. Awor nos por bisa nan pa hasiel Pero aparentemente un mayoria ta laga bai numa, pasobra nan gobierno, laga bai numa. Anto ta nifica e ora ei cu nos ta bolbe bai nos den mes situacion cu dies dies dies. Un missed opportunity, pasobra e ley ta bai keda meun ko, of e ta bai cambia, e ta bai cambia esencialmente, e ta bai cambia pa beneficia e comunidad. Y despues nos ta bai yora, manera bo ta tende mandatario ta bisa hoki, si pero nos man ta mara. Ta Den Haag ta disidí, pero ora bo tin e chèns pa adaptá e lei, bo no ta bisa nada. Bo no tin ni un mandatario enkargá ku e tarea ei. Kampaña, nos pone eso, otro aña tin kampaña tur. Demokrat den gobièrnu lo trata evitá pa esaki no sosodé? Nos a tratando e woki kaba. Ok. Ke men, e lokual ku mester ta tiko pa nos logr'é, nos mester di un mayoria. Awor si den momento aki nos un por haña un mayoria ku otro partidonan, anto mi ta kere ku e konklushon, úniko konklushon ta ku Demokrat mester haña un mayoria ora pa sòru pa e no pasa. Giancarlo. Ta tin puntonan ku bosan a trese dilanti ku bosan a yega na un palabrashon konkreto na dje pa ku e hendenan ku bosan a kombersá kuné tur? Bo sa, anto einanan, laat mi bisa esei na hulandes òf na ingles, expectations management. Nos ta un frakshon. Ke men strikt formal nos un por palabrá nada na nòmber di gobièrnu di Boneiru, pasobra nos no ta gobièrnu di Boneiru, nos ta un frakshon den gobernashon. Den e kaso aki un frakshon minoritario ku nos a yega na akuerdonan ku politikonan riba liñanan di interes 100%. Te ku ayera mes algun miembro ta app mi pasobra nan ta trahando moshonnan basá riba nos kombershonnan ku nos tin ku nan ta presentá. Entretantu ya kaba na e momento aki tin dos moshon a wòrdu entregá, un nan ta over esun di kinderopvang, no bin sinku 100%, tin un nan awor aki riba bon gobernashon, un nan tambe riba e ròl Dispensa di gezaghebber den e totalidat rumana nos tin un situashon kinan na Boneiru masha pekuliar mes. Gobernashon ta gewoon plat. Gewoon tin un persona apuntá enanan ku gewoon pone gobernashon plat. El a disidí di stanka votashon. Awor tin preguntanan ta wòrdu hasi na Hulanda tambe ku pero kon e ròl esaki ta hinká den otro? Kon esaki so e koki ta na Boneiru so e koki ta posibel. Den niun otro munisipio e koki nunka i bo bida lo pasa. Imposibel. Ta na Boneiru so. Ta na Boneiru so nos ta inventá e wiel di nobo. Anto tin pregunta wòrdu hasi ora aki. Anto mi ta haña lástima. Laat mi splika e bon kla. Mi ta haña lástima pasobra ora nos por splika akinan, nos intenshon ta pa nan komprondé i nan korigí di nan mes. Pero si nos mes no ta korigí, no ta keda nos nada otro pa atendé ku e polítikonan Den Haag ku ta finalmente responsabel, ta nan ta apuntá. Pa nan atendé. Dus esei ta algun kos ku mi mester kaba. Dos, nos ta bezig ku algun di e personanan nos a papia kuné pa riba e tópiko mi menshoná di representashon polítiko pa nos trata esaki. I laga mi laga mi splik'é den un otro forma tambe. Wak, boso no por imaginá bo ku tin ora por ehèmpel un staatssecretaris òf un minister ta yega proponé un kos na Tweede Kamer, un lei. Anto si nos ta mira komo demokrat ku e koki no ta beneficia Boneiru òf e mester wòrdu adaptá den tal forma, dor di e tipo di kontaktonan aki pa dosienan ku ta bin den futuro, ta via app ku mail nos por manda proposishon, tin ora prepará e moshon manda pa nan kaba, tin ora prepará amienda manda pa nan kaba pa sòru pa e lei wòrdu kambiá. Dus. En prinsipio loke nos a purba hasi komo frakshon di Demokrat, komo Partido Demokrat, praktikamente sòru pa Partido Demokrat ta wòrdu representá den Tweede Kamer por medio di esunnan ku nos a tende kuné. I bo ta keda asombrá, nos ta un partido sosialdemókrata, pero nos por nos ta logrando esaki riba e parti derechista i e parti eskredista. Ke nos ta logrando esaki ku for di VVD te ku asta partidonan manera SP i bai. Dus, dus, anto esei loke ta importante, ora ta interes di nos komunidat, no ta importá kua partido polítiko e ta. Simplemente nos mester wak kiko ta interes di Boneiru i sòru pa e lokual na den interes di Boneiru pasa. Manera nos a menshoná na inisio, VVD a sòru pa lei pasa ku nos por haña diploma di mbo na Papiamentu. Rumannan, si tin un partido ku su ideologia ta diferente for di Partido Demokrata, VVD. Pero ku nos por yega na un akuerdo ku ta di interes di komunidat aparentemente a wòrdu pruebá. El a wòrdu pruebá, anto mi ta kere ku esei ta hopi i sumamente importante ku esei ta posibel. Giovanni, thanks. Cambiando leynan pa Boneiru eigenlijk, pero tin un areglo ku ta bisa ku ora ta cambia leynan ku ta concerni Boneiru mes tin participacion di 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 nos Conseho Insular, di nos gobierno den esaki. Kon ta ku esaki? Berdad. Anto esei ta un diskushon ku nos a tin ku nan Den Haag pasobra wak atrobe Nos no tin mayoria. Precies loke bo ta bisa Giovanni nos ta reclama. Pero kiko Den Haag ta bisa nos? Si, pero nos ta mand'é pa bo BC. Ta bo BC tin ku komunika ku bo Konseho Insular. Awor, BC no ta hasiende. Mi ta bolbe ripití, promé ku nos a bai Den Haag, nos a lanta boso pa bai wak ta tin un oproep pa un reunion di asuntunan interinsular i di Reino. Tópiko, Kambio di Walbes i Finbes. Sero mandatario a bin. Sero. Niun. Sero. Ni gezaghebber, niun di tres diputadonan. Ambtenarnan ta bin bisa bo, ya, un tin masha kos ku kambia. Hulanda a proponé tal, pero nos a duna tal komo wak. E e situashon ta awor aki ku ta un par di ambtenar na Hulanda ku Boneiru ta bai disidí kiko e futuro di isla aki ta. Ku tur rèspèt, ora Mart meneer Tico puntra poko ratu, ora Mart yega kinan yun den ambtenaarnan den bai elekshon pa buska sosten ni wòrdu di di keur pa komunidat. Pero e dilema ta si un mayoria polítiko den Konseho Insular ta pèrmitié. Nos frakshon por grita te awe te mañan, pero si nos no haña un mayoria, pasobra nan ke protehá nan deputadonan, te pueblo ta sufri. Te pueblo ta sufri. Anto mi ta esei si mi ke pidi prensa tambe, mi ta kere ta importante pa prensa buta mas atenshon riba e topikonan aki. Por ehempel, bai wak e reunion ei mes. Ku nos hasi sierto preguntanan riba e kontenido. Anto bo ta tende kontestanan, bo ta wak, bo ta puntra bo mes, no? Anto mi ta kere ta un pregunta ku por ta prensa i tambe e personanan na kas mester para konsiente riba dje. Ta trata di kambio di struktura estatal. Nos opinion ku nos a bisa ta, nos ta haña e promé yamá ta pa pueblo duna indikashon kiko ke, anto despues ámtenar pa bai vùllen in loke pueblo ke. I no al kontrario, ku ámtenar ta traha un ko, anto trese bisa bo tin bisa si òf nò. Pasobra bo opshon ta limitá kaba. Awor pueblo tin representante. Sea bo ta di akuerdo ku nan tur òf nò, nan tin representante, nuebe. Na Boneiru aki. No tabata mas importante i na su lugá pa debatí derover? Bisa tene ki esaki ta e rango ku nos ta haña ku nos mester di mas gobernashon propio òf nò? Òf ku un par ta haña ku nan mester intergrá mas òf nò? Pero tene un debate públiko riba e tópiko pa nos tur por tende kiko e partidonan, e frakshonnan, e representantenan ta para p'e. Anto basá liber lokual ku Konseho Insular bisa esaki ta e rango ku nos ta akordá, e ámtenarnan ta bai duna kontenido. Pero esei loke ta pasa. Al contrario ta pasando. Ambtenaar ta preparando algo, anto ora letterlijk nos a wordo informa cu e locual cu wordo pregunta, pu haci pregunta bo haci away over di e manera di consulta, ora e ley ta cla, nan lo drenta den consultatie y nan lo bay puntra nos opinion. Anto e regel di consultatie ta, bo tin cuater pa seis siman pa reacciona. Kende pa bo imagina bo, e ambtenaarnan ta traha dos aña y mei riba cambio di nos structura estatal, pero pueblo tin cuater of seis siman pa pensa derover. Anto wak bo duna un contesta tambe. Anto ora bo caba pensa derover den cuater pa seis siman, duna un contesta, por ta nan ta nei mei mei. Sino bo bisa bo tambe si, nos a lese, pero tog no. Anto mi ta kere ku nos ta den un situashon kompletamente al reves di lokual ke mester ta. I nos a informá Staatssecretaris esei, no un bia. So nos a tin un reunion bilateral kuné tambe komo frakshon. Nos a informá Eerste Kamer, Tweede Kamer i e otro miembronan ku tin. Pero laña bisao asina aki, BZK, Staatssecretaris, nan no tin intenshon di kambia e ruta ku nan a drenta i nos no lo akseptá pa e ruta sigui asina aki si. Pasobra asina aki no ta e manera ku bo ta atendé ku kambio di struktura estatal. Bo no por kambi'el di parti di Hulanda, anto pió ainda ku un kolegio ehekutivo ku ta manera nan no ta na kas. Diferente okashon bo ta menshoná ku ya mester bin kambionan, pueblo tin ku lanta, medionan di komunikashon tin ku lanta, pero bo mes ta bisa na diferente okashon bo ta un minoria i e mayoria no ta mir'é den e sistema ei. Kiko lo tin ku pasa e ora ei? Nos ta un minoria den Konseho Insular, pero bo tin ku komprondé ku den nos demokrasia bo tin separashon di poder, tòg? Legislativo, bo tin ehekutivo, anto bo tin rechterlijke macht. Pero bo tin e di kuater poder. Anto di kuater poder ta prensa. Wak, e pueblo eyfo, por ehempel, no sa ku e situashon ta asina ke awor aki, pasobra prensa tambe, ora e reunion ta tei, prensa no raportá derover, se lo wòrdu, e lo wòrdu, e wòrdu tratá kaba. I mi ta shen por shen di akuerdo, nos tin un responsabilidat, minoria òf no, nos ta purba ehersé mas mihó ku nos por, pero nos no ta doño di prensa. Ami no tin un korant òf un radio òf un televishon ku mi por bisa e esaki ta importante mi bot'é pasobra pa pueblo haña sa. Sin e ayudo i sosten di prensa, pueblo no ta na altura di lokual ta pasando riba nan propio isla. Anto mi tin ku bisa, anto mi ta mi ta mi ta mi ta mi ta un ta tur, bo tende? Pero tin ora mi ta ripara ku prensa tin ora ta tòg hopi riba e opinion, e parti di duna opinion na lugá di duna notisia. E opinion ta importante, pero simplemente tambe e notisia, por ehempel, ku tabata tin un reunion riba e topiko aki, ku e punto di agenda tabata ta wal bes fin bes. BC no a show up. Esaki a sosode ya kaba tres siman ota dos siman pasa, tres siman pasa. Wak, n'e momento mi ta kere nos por ta den minoria, pero no lubida ku esnan ku ta den mayoria awoki tambe ta hende vota pa nan, ta pueblo vota pa nan. Mi ta kere ku nos tur mester respeta rosea di pueblo. Pasobra si pueblo lanta anto bisa su representantenan ku nan a vota p'e ku rumannan nos no por permití p'e koki pasa asina aki. Mi ta spera ku nan ta skucha di nan votadónan si. So aparentemente di nos nan no ke skucha. Anto mi no por mi no por kibra hero ku man. Nos a dobl'é basta. Ta kibra so en kibra ainda. Pero si pueblo yuda un tiki. Tin chèns ku nos ta logra. Anto wak, mi ke boso komprondé, mi no puedo ripití siempre, bo tin rason einan. Nos ta tres di nuebe. Wak kiko pasa ku bestuursakkoord. Nos tabata un di nuebe. Nos ta e úniko ku ta bisa rumannan e koki nada no ta bai sali afó. Ta pa loko so no yama nos. Kiko ta e resultado? Anto einan mi ta kere ku nos tur tin un responsabilidat komun. Na e momento aki, por ehèmpel, prensa por hasi preguntanan na Kolegio Ehekutivo pero dikon no tin un hende ku ta enkargá ku e tarea di struktura estatal? Esaki tambe wòrdu tratá kasi dos aña pasá kaba den Konseho Insular. Pasobra si mi tende bo papia bo aki, mi ta como si fuera Colegio Ehecutivo ta un par di hende sea cu ta intencional, nan ta keda sin haci locual cu nan mester haci, sin sali na defensa di comunidad, anto ta laga Hulanda wipe nos manera cu Hulanda aña ta bon dor di ambtenaar. Esei mi por comprende. Mi ta mi ta usa e palabranan cu un staatssecretaris a yega di bisa mi ora nos tabata combersa over di bestuursakkoord. El a bisa mi cu e no e no sali afo ainda cu ta onwil of ta onkunde. Palabra di staatssecretaris. E no sa cu ta ke nan no ke of ta por nan no por. Posiblemente ta un kombinashon di nan dos. Anto mi ta kere konklushon i ta pueblo tin ku sa kel. Ami no ta ei pa husga yun hende, pero un kon yu bisa bo si ta ku e maneho manera ta wòrdu hibá akinana no ta benefisiá Boneiru. Den e forma aki e no ta benefisiá Boneiru. Promé ku nos sa rumannan ta lat. Anto nos ta riba un krusada Hopi importante, mi ta kere despues di dies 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 esaki ta e cambio, souiso despues di dies dies esaki ta e cambio mas fundamental di e dos leynan mas principal cu ta traha nos structura estatal, cu ta Walbes cu Finbes. Walbes ta trata di nos regimen hurídiko, ken kon e relashon ta ku Reino, Finbes ta traha ta di nos regimen finansiero, kon nos situashon finansiero ta pa ku Reino i lokal. Pero e kambionan ku ta wòrdu proponé awor aki ta simplemente lokual ku Den Haag ta haña importante. No tin nèt nèt nada boneriano den dje. Nada. Anto ora bo ta puntra bo mes ta pa ken ta kambiando? Claro, bo ta mencionando hopi e pueblo, si mi por saca un conclusion of comprendele bon, bo ta papiando pa e próximo eleccion. Nos lo ta na tempo pa haci tur es cosnan cu for di e momentonan aki ta canando, ya, mi sa cu ta bon of no bon. E próximo eleccion sowieso ta un momento importante. Anto pero honestamente e próximo eleccion ta der op of der onder. Pasobra manera mi ta mira na cos bai asina ki rumannan si den pitu pa prome cu eleccion ya caba honestamente ora mi ta impresion cu gewoon algun mandatario of politico gewoon perde cu nes. Ke men nan tin cu nes men mas gewoon ta hisa nan ta hisa gewoon haci nan ta haci e cos ta asina obvio y asina doloroso pero mi ta kere cu no mester warda te cu eleccion. Mester a cuminsa antayera, siman pasa, luna pasa. Anto tin ora mi ta kere ku wak la mi ta un tiki outokritiko den esei tambe no. Mi sa ku eifonan tin ora tin e impreshon ku por ta nos frakshon ta difisil, kompliká, amo parse ku ta reklamá so nan ta reklamá. Pero mi ke pa pueblo komprondé no ku kon frustrante e ta ku ora bo ta sintá den un barko anto bo ta mira e barko ta bai mandá mandá riba un baranka Anto esun ku tras di stuur, bo ta splik'é ku ta bo ruman, bo no ta wak e baranka, anto e ta hunga kens òf e ta kens, mi sa ta kua e ta, òf e ta hunga òf e ta. Anto e barki ta bo isla. Ami a nase kinan. Mi ta pensa di muri kinan. Mi yunan ta kinan, mi famia dja kinan ta. Anto mi ta mira mi isla ta bai pèrdí. Anto bo ta un minoria, anto lastimamente bo ta mira kon e ta wai, e ta wòrdu regalá. Anto ora bo ta mira ku no ta asina kompliká eigentlik pa skap'é òf reskat'é, pero simplemente bo no tin e mayoria ni e poder pa hasiel den e momento ei. Bo no por imaginá bo kon frustrante esaki ta. Bo no por imaginá bo kon doloroso e ta. Anto e ta pone bo kòrda riba e kantikanan di, entre otro, Chin Baile, tòg? Sigui baila, sigui gosa. Anto esei loke ta pasando, rumannan. Nos ta hari, nos ta pasa bon, nos ta baila, nos ta gosa. Nos isla ta bayendo pèrdí. No ta bai resta un pida Boneiru pa nos yunan, pa nos nietunan. En todo kaso no e lokual ku nos ta yama Boneiru. Mi por bisa bo, mi amigu, mi por bisa loke ami ta sinti, anto mi bisa bo kiko ami ta responsabel p'e. Mi no por responsabel pa tur hende su kos. Mi no por responsabel pa tur hende. Laat mi bisa bo asina aki, laat mi splik'é den otro forma, rumannan. Mi a bai studia Hulanda, mi a bin bek Antias, mi a bai studia na Kòrsou. Studiando na Kòrsou, mi a haña un petishon pa bin yuda. Mi a legu mai mi trabou mi ta tin na Kòrsou, mi a bin Boneiru. Despues di esei ta tin kambio di gobièrnu, Mi a keda mas o menos shete luna sin trabou. So na Boneiru mi fam Abraham trabou lubida. Ain't gonna happen. Ain't gonna happen. No ami so. No ami so. Mi ruman homber ain't gonna happen. Na Boneiru lubida. Fam robes. Mi a bai Kòrsou bèk. So mi a haña un trabou na un kompania di Kòrsou. Mi a bai elekshon, mi mi sa bo si ta kòrda, mi ta den Konseho Insular pero trahando na Kòrsou. Bula riba bula abou. Bula riba bula abou. Dado momento mi a haña e petishon pa mi bira diputado na 2015. Mi a tuma retiro di dos bia den mi trabou. Ku tur respet, trabou ku mi ta tin mi ta gana mas ku un deputado ta gana. Tuma retiru, ta bin. Bo ta purba yuda bo isla atrobe. Ora bo tin ku tende kon nan ku nan ta bisa di bo, loke nan ta papia di bo, loke nan ta hasi. Ora hende no sa no kiko sakrifisio ku hende ta hasi pa su isla. Nan no sa. Komedó di webo no sa kon e atras di galiña ta sinti. Pero nos no ta wòri pasobra mi no ta hasiel pa e individual, nos ta hasiel pa e isla, pa e pueblo, pasobra ta nos pueblo. Ta ke me lanta. Ora nos ta den raad no, ku nos ta trese sierto puntonan, por ehèmpel, ora bo tende ku bo por landa mas na playa, dikon bo ta kere ku nos ta haña importante? Pasobra ta parti di nos hubentut tambe. Ora nos ta bai landa na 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 Hotel Bonaire ántes, dikon nos ta haña un problema dikon awor aki ku e nan ta limita hende bai landa? Pasobra pa nos esei tabata hasi Boneiru lokual Boneiru ta. Mi no sa ku otro hende ta sintié. Mi bisa bo frankamente, mi ta kere ku un gran parti di Boneiru sí ta sintié. Anto e miedu ku mi tin ta, anto esei mi ke pidi tur hende tambe, tin ora no, no focus i enfoká riba e ganashi di mañan, lubidando e tur lokual bo ta entregá pa e añanan ku ta bin despues. So hopi bia hende ta pensa riba loke nan ta gana mañan i nan ta lubidá e añanan ku ta bin despues. Of in in of si laga nos bisa man mará of ya e no ta mir'é e promé kos ku nan ta bai kuminsá pensa den dje ta di no a vota. P'esei mi a hasi bo e pregunta. Bo sa ku tin hopi elekshon ku mi a tende ku nan ta bisa ku e opkomst ta bai ata abou, hende ta bai vota etsetera. E problema ta lo siguiente, anto esei tambe no, lami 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 splika esei aki ku tur rèspèt. E dos partidonan ku ta den gobernashon awor aki, pa e ultimo bintidos añanan ta nan ta den gobernashon. Pasobra ku tur rèspèt, señor Shinoshou por bisa ku el a lanta MPB, pero tur tur aña promé ku esei den den gobernashon ku IPB. Ken ta un gobièrnu kolor diferente. E meta gana bisa ku e ta minister, deputado, dus ta gewoon simplemente dos fakshon den un partido nan a separá, ta nan ta den gobernashon bintidos aña. 22 aña. Den 22 aña na e demokrata tin kiko un aña i mei den gobernashon. Na 2009 pa 2010, 2011 seis luna, despues Santana a kibra gobièrnu bai forma ku IPB atrobe. Na 2015 un aña, 2017 tres luna. Ke men praktikamente den 22 añanan aki laga nos hasi e ruimu. 20 aña te mesun partido. 20 aña te mesun deputado di infrastruktura. 20 aña, ken si nos ta reclama ke kainan ta bon, ta ken ta responsabel 20 aña largu? 20 aña largu, mesun deputado. Awo ta bisa si pero kainan ta bon, mester esnan, conchale, 20 aña largu. Awo, e pregunta ku pueblo mester hasi na mes señor ta, ta keda sin vota ta e solucion of posiblemente ta bira ora pa vota algu otro? Posiblemente vota a bira ora pa tòg wak ku demokrat no por solushoná e problema ku nan tin e doló di dje. So nos por garantisá bo ku nos por solushoné. I na 2015 tambe nos a prueba esei. Rumannan kuantu aña ta tin problema ku gas? Un aña nos a sinta no. Sinta na aprel pa desèmber problema ku gas ta solushoná. Demokrat sali for e gobernashon nos tin meun problema ku gas atrobe. Kon por ta? E pregunta ta e ora ku ta por no por solushon'é òf ta nan no por solushon'é? Ta nan no ta kapas di solushon'é. Dus mi no ta kere ku keda sin vota ta e solushon, al kontrario. Mi ta kere por ta ku nos mester duna un mandato klaro pa nos trese kambio den e manera ku ta maneha e isla aki. Anto mi ta kere ku mas ku tempu bai mi ta kere ku pueblo tambe ta ripará. Tin riba sierto área nos por bisa tin progreso pero si nos tur midi en general puntra bo mes ku ta dilanti nos a bai. Nunka nos bida preisnan di bibienda tabata asina karu na Boneiru, nunka den historia. Nunka kosto di bida ta karu asina aki. Nunka. Ta tin mas guera na mundu. Nunka preis di gasolina ta dje karu aki. Ta tin guera na Midden-Oosten. Koriente subi ku 30%. Awo si ta nos a bisa ta preis di petroli te koko isa e ta kon por tin guera na Medio Oriente kaminda ku tur e petro maxi pra kasi kasi tur e petroli ta pero preis no subi ku 30% asina aki. Ke nos tin ku puntra ku nos ku nos mes ta kiko a kambia. Pasobra tin ora bo ta haña ekskusanan ku simplemente no ta kuadra. Anto den punto aki por ehèmpel, dikon nos a mes a hasi nos mes dependiente ku nos paña petrolio tur kaminda rumana nos ta na nort di e lugá ku tin e reserva di petrolio mas grandi na mundu. Pero ta pasó Hulanda anto ku Merka tin manera problema kuné nos un paña keme nos tin ku pasa vra pasobra nan ke buska guera ku nos bisiña. Kon esei por ta nos problema? Bo ta kere ku mañan Boneiru bai Venezuela, Venezuela ta nenga Boneiru gasolin? Nunki su bida. Pasobra pa Venezuela Boneiru ta su ruman. Irespekto ken e gobièrnu ta. Awor ta komportá ku nos ta hasi nos bisiña nos enemigu? Pasobra tin dos otro ku tin interes di geopolitica. Ke men tur e tempu nos no por kumpra gasolina di Venezuela, pero awor ku tin guera ku Rusia, Merka si ta bula bai bai papia ku Venezuela. Tur e tempu ta nos mester a paga p'esei, pero ora ta kumini nan si a pensa ta bon. Ki dia Boneiru ta kuminsá kana su propio ruta, lokual ta den interes di Boneiru? Ki dia? Anto esei ta por solamente ku dia Boneiru kuminsá respetá su mes. Anto dia ku Boneiru kuminsá tuma inisiativa. Ba sinta den un reunion huntu ku diputado Naneyer, pero e ta bini di un otro un partido. E no ta, e ta un diputado, pero e ta tòg bini di un otro un partido. Kon bai ki kombersashonnan huntu kuné ku e hende ku bo sta sinta kuné? Nos a sinta, ami ku diputado Naneyer a sinta den tres reunion ku otro. Nos a sinta huntu ku Ache Kuiken huntu, nos a sinta ku Zoher El Yassini huntu i nos a sinta ku Joba van den Berg di CDA huntu. Zoher ta di VVD, Ache di PvdA i Zoher i Joba ta di CDA. Wak, pa kada un kombersashon nos ta analisá tambe kiko e meta ta. Nos ta miembro di raad, nos ta oposishon i den e situashon ei si tin un liña di gobernashon ku nos ta haña ku ta benefisiá pueblo, den e kaso aki kinderopvang 100% ku nos ta di akuerdo kuné, nos ta simplemente pa sostené pa sòru pa esaki sosodé. Anto bo no por imaginá bo ki impakto e ta hasi ku ora bo mira un deputado anto ku oposishon sintá einan. Anto mi tin ku bisa e prèt ta ku aparentemente ta oposishon so ta bai ku deputado, ke ni su me partido no ta buska di traha afspraaknan pa nan por sostene nan deputado, pero en todo kaso nos ta purba wak wak. Nos no ta wak koló politiko na situashon asina, nos ta wak interes di Boneiru. I e tin e tin efekto, kere mi ke tin efekto, kere mi ke tin efekto pasobra mi por bisa bo djoe aki nos ta bai haña 100% e direktamente of indirektamente e ta bai sosode, sea esei of ta bai haña un alternativa ku ta ekivalente. Tambe, hopi hende no sa, pero mi ta kere ke ta normal, Kolegio Ehekutivo ta sinta apart ku e komishonnan ku nos ta bai kuné i ku e Konseho Insular. Ku deputado Den Heyer mi tin kontakto regular. Ora nan sali for e reunion, e ta geef door kiko ta e puntonan ku nan a focus mas tantu riba dje, anto ami ta hasi mesun kos. Dikon? Si bo sòru ku e mensahe ta mesun kos, e resultado ta yega. Asta bo ta tende nan ta spanta pasobra bo ta tende por ehempel ku Ejecutivo Commissie di Tweede Kamer ta hari pasobra nan bisa amo pero koki ta letterlijk mesun kos ku awor bisa poko rati di e deputado na otro banda. Pero ki ta pasa e ora ku Den Haag e lokual ku ta un kustumber verdelen heers no ta posibel. Na lugá di pon nos kontra di otro, bo ta sali di un front, frontera. E lástima ta, e lástima ta, ku esaki ta sosodé solamente riba nivel, letterlijk, di deputado Den Heyer i nos frakshon, i no di Konseho Insular i Kolegio Ehekutivo. Ku esei mester ta intenshon, ku Kolegio Ehekutivo i Konseho Insular ta riba un liña. Awor si nos no por logra esei, pasobra no tin un mayoria den Konseho Insular pa esaki, i aparentemente tampoko den Kolegio Ehekutivo, en todo kaso nos ta purba riba nivel kaminda ku nos por tin influensia, ku ta nos ku un deputado ku si ta abrí pa esaki i nos frakshon ku tambe ta abrí p'e. Resultado ta konta. Giovanni, E no ta bai pa koló polítiko, e no ta bai pa partido, e ta bai pa Boneiru. Anto si nos por duna un sosten p'e ko logra, anto no ta bai pa nos bai kologu'é den prensa ku wak no, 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 no. E ta bai pa simplemente pa lokual ku pueblo mester yega, anto si nos por yuda den esei, ku mil amor. Ta esei nos trabou, ta p'esei nos wòrdu eligí. Sí, gobernashon. Tin mas pregunta? No tur pareu? No? Ok. Danki. Danki pa bini. Danki tambe pa sigui nos. Mi ta aprecia ku boso a tuma tempu. Um, i ban spera ku nos por tene kontakto ku otro mas tantu bia pa nos por interkambia. Ta gradisi boso. Danki.